Oi, Mamta, start, start, start. Long live! Long live! DK madam! DK madam! Puilano jotono chobani sibai tei bisi kwtalni kwtal khlaigwi chobani khorang bai nirokno kha kaham tei Tipra hasteni joto Tipra hani lukurokno chobani hamari tei chobani sibai yapharo. Nirok jotono sai mankha Supreme Court o 20 tarik chini NRC ni hearing. 7 bosor hearing lorai choraimani ulo Supreme Court 20 tarik o kaisa verdict khaikha je obo state no naigranani nango. Aboni bagwi state no chwng rohoro, abo state naithwng. That means concern obo authority wngkha hwnkhe High Court kwlai law o thangkha wngkha hwnkhe. Hinkhe borok sakha je nwng puila High Court o naigradi. Obo government ni daityo, state government ni daityo. Tei abono High Court puila study khainai. Boni pore nirok unfair wngjak khe aphro phaiphidi. Obo hai khe chwngno open liberty, mane sadin khlaigwi nainani bagwi rokha. Sudu chwng Supreme Court o, High Court o simi naimanai hai kokya. Borok sago je kuno omo concern authority ni thani no nwng omono naimano. Phiyaba Supreme Court khe to last bichar ya diba? Hingkhe ang last bicharo nwng phaiya kho swkang, boni swkango je romthai, aro ronwi borokni samungno borok bai khaigradi. Karon omo state ni problem no puila state government rok obono khayoni nango. Phiyaba khaya aswk gwdwkma salo. Hingkhe High Court bo haino chwng High Court o case to khaimiya haiya, High Court o rohormani chaya haiya. Jemon tabo rondi je kuno matter no jodi no tabo somaj ni hoda okra jodi moyal o rohogra kha, o moyal naigra thwng, omo bahai bo moyal khaimai phro khe hoda naigo. Obo hai khlaigwi borok Supreme Court sak baithang borok oroni o yak rona naiya kho, High Court naigra thwng. Obo belai kheno uanama singsa. Nwng tabo hoda okra moyal ni panchai no tholkha hwnkhe tei moyal khai di yokno. Yokno ma se ma khainai. Aboni bagwi ni borok omono naigra je oro High Court omo naigra thwng, oro ni state authority, state government obono naigra thwng. Aphro bo jodi nirokni unfair wngkhe, nirokni bwkha musukjak ya wngkhe, musuk tei wngliya wngkha hwnkhe, aphro nirok phaiphidi. Hingkhe amo belai kaham kok, hai phano chini jolaimani khe tamo ba. Chwng jolaimani wngkha hwnkhe nwng swkang bai se High Court no order khainai hwnkhe ba, 7 bosor tamni chwngno time waste khairwi tongkha ba. Aphro no khaima ble, nwng puila swkang NRC tag khairok kha Assam bai. Assam bai baksa, baksa, baksa khe chwng thanglaijak kha lempra laigwi. Assam ni no khe roi rohor kha juda khe, chini no khe narwk rok kha. Tani hwnkhe Assam bai Tripura ni juda bema, abo bo kwbwi kok. Chwng puila tag khaiphro no uana kha. Assam to chwng hai aswk birman kotoi rya kho. Tangwi Assam bai tag khai kha hwnwi chwng uana mani. Borok no tabok sakha, omo Assam ni bemar bai nirokni bemar le juda kok. Aboni bagwi nirokni bemar no nirokni ha ni court asar rwjak tongo, oroni simi se nirok ma phaigra nai. Hwnkhe belai khe omo baisa chini positive sign. Aswk dino state government siya hai khe tong ble. Oro je haphaimani brung brung, High Court bo aboni bagwi kuno phano chwngbo High Court o naijak ya kho, High Court bo aboni bagwi kuno dikdar wng ya kho. Hingkhe tabo to daityo rwjak lai kha. Nirok no oro no khaigra sini, nirok ma naigra sinai. State o si bichar nok asor rwjak, Supreme Court ni tola droni, aro borok thepai rohogra kha hingkhe borok jekhebo tabok ma khainai. Aboni bagwi Tipra hasteni lukurokno ang koboknai. 7 bosor chwng lorai khaimani Supreme Court ni khunjugo tabok bo concern wngkha, omo belai khe bemar doro. Abo borokni hani borokno haro ble, borok twma honaigra no borok bahai khe haro, jawab manrai borok. Omo bwsa kotor kok. Kintu chini jolaimani khe hai twmani 7 years chwngno guriwi tongkha, age rohorma ble chwngno bo. Hingkhe chwng teibo daiti no o bichar no mungsa mungsa jaga sokkhamo. Hingkhe chwng to sai mano oroni omo wngnai de wngya, wngya wngkha hingkhe ma thanglai phinai. Hai phano jehetu Supreme Court se omo boni tola no guidance khaile ha, omo naigra di wngkha hingkhe bo mwswma nainai. Aboni bagwino belai kheno khatungjaknai kok baisa, kintu uanajaknai kok wngkha Tipra hasteni Tiprasa rok NRC nainai hwnwi ani uklok uklok thangnai rok biyang kharbaikha. Abo belai uanama singsa. Chwngno Supreme Court ni advocate rok swngkha, aro to dopha yoksama bodol tongo. Tei chini Pradyut ji bo aroni o tongo. Phiyaba borok a dino kisi kwrwi baikha. Hingkhe je jaga o Supreme Court o dorbar roi rwikha, hearing ni dino ukil bo kwrwi, borok bo kwrwi. Tar mane surrender khaibaikha. A dino ang bo thangya wngkha hingkhe o case pura dismiss wng thangani. Tini ang thangmani bai se borok ma khwnago, bwswk chwng debate khailaikha, bwswk kok amo wngkha. Phiyaba borok sago, nirok mungsa uanajaknai kwrwi thangni puila, nirokni concern authority thangra di, boni pore phaiphidi, nono ang liberty rogo. Nwng naimaya haiya, nwng naimano. Phiyaba je jaga chwng achoroi tongo, nainani bangwi borok tani naiya ba, ma kok ya de ba. Aboni bagwi obo belai khe tabok khatungjaknai kok, phiyaba uanajaknai kok orono Tipra hani Tiprasa rok o ha o thangwi tongmani mure musuk musuk ya. Musuk khang khang khe chair no, post no, position no, rang no torjak yagwi dophani bagwi choba ma khainai. Oro khatungjaknai bo kok tongo. Supreme Court bichar maya haya. 500 salni Ajodhya Ram Mondir no bichar oi mano. Maya deba 7 bosor mungsa ya kho. Chwng ba bikra ba 7 bosor bai leng leng homa kok se, kintu lengjaknai kok ya bo. 500 salni Ram Mondir Ajodhya no o Supreme Court no phirok roi mano. Mane ma maya? Mano. Hingkhe o Tripura ha bwswk sal wngkha tamoni maya wngnai? Mano. Omo bo ronai ronai. Tabok tei kaisa important topic hingkhe oro Assam o wngkha 1971 ni accord khaijak. A accord ni mutabek borok Supreme Court bono ma sima khainai. Chini khe chwng 1971 o sanya. Jephru chwng 1949 o thangkha, India jari khaikha 1948 ni July ni simi. Abono se chwng naikhe 1951 ni census phaikha. Tabok pura India ni registered office, general office, borok porjonto tak 1951 ni register card ni Tripura sorkar no order rohorkha. Saide man bwswk kwrak. Tabok bo tihai tongo. Kintu baksa chini Tiprasa no bwsa, "Ei, Supreme Court o case dismiss wngkha," hinwi chini borok se ulta mwnwi lai phiro. Bo busi soya khlaigwi. Baksa wansokha, "Ei, Pradyut ni Patal Kanya ni case miss wng thangla ha," hinwi misti chalai tongkha bo baksa buini dopha rok bo. Aboni bagwi Tipra hani Tiprasa rokno sago, omo belai khe o case kutuk tei kuthuk tei kwplai tei kubuk. Abo hai khe Tiprasa bo kuthukma wansukmung bai, kubuk wansukmung bai, kwplai wansukmung bai o chobano continue ma twlangnai. Obo mangsa wanajaknai kwrwi, tak Supreme se order rokha, High Court o naidi, High Court bo maya wngkhe loge loge bethok ma rwnai, ma khe bo bo ma khainai. Tei chini oro 1970 no twi chwng khaya. Aboni bagwi bo 1951 ni census ni mutabek phainai. Obono nirok ta wansuk di kwlaisa hwnwi. Omo tabo yapri engsa borok Supreme Court no chwngno tei waisa ta hwnai yapharwi rokha hai se. Phiyaba appeal aswkno Tiprasa rok le tabo o sakni ha-o bichar mana de musuk. Musuk khe biyang post position bai agreement khailaigwi bisingo chupchap khe kwmai thangma hai kwmai thangmai khele o hani dopha bo kwmai thangnai. Nirok kwmanai bosong de? Jawab rwdi tabo, Tiprasa kwmanai bosong de? Surrender rwnai bosong de? Post position bai paijaknai de? Montri MLA sagwi dophani hamari no khibinai de? Khibiya hwnkhe o case continue thangphinai. Aswkno hambai jotono chobani sibai. Madam. High Court no bophra rwnai madam no, High Court o bophra case. High Court o anytime chwng joto certified copy rok, order copy rok joto tobolo ha, anytime chwng rwnai. Aro Supreme Court ukil kotor kotor bai ni chwng kok salaikha, borok kaisa wanajakmani kok no nirokno ma sasini tini. Borok ano swngkha, "Madam, nini jati thwijak kwthwi, kwthwino nwng bahai khe sosa sinai wanajago? Kwthwi de nirok? O Tiprasa kwthwi de? O Tiprasa kwthwi de? Kwthwi ang khe nirok basa phinai." O umid bai no chwng phai. Tei nirokni kuno swngjanai tong sale. Swngna muchungma tongo, madam. CAA jehetu chalu wngkha 2014 ni simi, hwnkhe aboni khe bahai khe ego calculate khaijaknai? Naidi, chini demand wngkha chwng CAA no support khaiya. Abo joto saimano na, CAA ni bagwi chwng joto oppose khaiyo. Chini demand wngkha NRC, CAA no chwng maniya, India government oinai khlaigwi chwngno CAA rwnai hwnwi, kintu Supreme Court o tak jora twi CAA ni kuno implement ba action kuno pha phaiya kho. Abo political, geopolitical issue tabok cholai tongmani bagwi hain tong. Kintu ba aino chwng omo roi tongkha hwnkha khe a CAA phaimi. Aboni bagwi to Assam o tabok kwchalai paikha na ble, abo 1971 ni accord khaimani ulo sasi 1971 o Citizenship Act wngya hwnwi kwchalai paikha na ble. Obono bo chwng twlangma khe wngnai. Phiyaba o Tiprasa kwthwi dopha hwnkhe le bebak komornai. Aswk se kok. Aboni bagwino tabok joto sisadi, sisana nangnai, jodi thangwi tongnai hwnkhe nini bwsa bwtwi bosongno generation to generation oro kwplai tongnai hwnkha hwnkhe. Aboni bagwi Supreme Court o je o khorang tisagwi Supreme Court je bichar khaigwi omo Tripura state ni daitto, borok se haro ble, sorkar se narwk ble, swba ba certificate rwnai, swba ba oro haronai, Tripura sorkar, hwnkhe Tripura sorkar no nwng twmani haro sagradi, hwnmani kok ya de ba omo, aboni bagwi belai kotor kok se omo. Phiyaba o kotor kokno chwng tabok romani bwswk kotor bwkha kotor Tiprasa dopha wansukmung kotor tong, abo se tabok naijaknai. Hambai jotono chobani sibai. BK madam.